Hello, good morning, jotono no. Hwnkhe tini hwnkhe siyari kwbangma phaijak. Tabuk ang samungo thangwi tongo. Kwchangma bo marwng sokha pura tini kisa bachaman lelengwi thangkha. Norok bura kwchang bai ma belai marwng kha hangrai ganani bagwi se hai wngkha na he da. Siyari kotor se nukjakya naidi tabuk top kisi tiya. Tei nukjakya ta bangmani aswk khe marwng kha. Tini bahai khe samung khainai thwikha tini khe twi nangkhe ses. Naidi siyari bangmani mat to kun phano nukjakya omo ni ground kun se nukjakliya. Hwnkhe o jaga o kaisa buphang kotorma khe tongo do, omo ang belai no naithokjago. Buphangni kormo colour, yellow colour khe naidi, bini bwlai naithokmani, colour naithokmani. Aswk khe naithok. Chalo, chalo. Hwnkhe chini Monjurani. Hello bolo, mere subscriber ko. Thalaigra na hindi tha. Teske ulo khe kutukjaknai khe. Hwnkhe tabuk khe piyaj rok rai paikha, omo mixer khainai, tabuk omo bo tomato, omo no bo mixer khainai do. Tini hwnkhe chini oro songnai paneer. Tabuk hwnkhe omo hwnkhe ruti gula khaijak, ruti ayang swnamnai swnamwi tongo. To nukjak sisiliya ble. Ruti swnamang swnamang. Mayo khuima poino saimaliya. Ama mama, tungma bo tungmani aswk khe. Haiya. Miya ba, halik sa nang ni dam norok khibi kala kha. Mui le thoka tini ni. Aro ruti swnamo hwnwi swnam tongkha hwnkhe chana chuno palmai wngkha. Aswk din pore naidi, tini se time mano bo bai ang ruti chanani. Jotono jani jani duty alada alada khe bakjak wng tongba time ya. Tini khe waisa no bo phaikha. Tongkha ble. Bahai ma tongkha saka de aswk daily daily duty khaimani. Tongthoka. Tongthogo. Kok ponjo sanani chini, mane, nugule tongo. Kok salaina ponjo time kwrwi, jotono jani jani busy wnglaiya. Buphuru suti nanai sano? Saimaya kho. Saimaya kho. Tini mui thoka na? Nwng buphuru nanai? Ang saimaya kho, naigana buphuru nagana. Chini bui el nanani bagwi rwmani baksa tabuk phano kagoj o soi khe subai ya bui. Ei aboni bagwino oro no hoite hwnkhe leru ta bisi. Ano nang khe betli ano thangkhe rwano hinwi. Kisa muri rok phano phunuk sidi ta masa dukho dukho. Dukho dukho wngkha. Samung tangmani lengwi tongo. Samung tangmani lengo. Tamo ang tam working phaio. Tamo working de bono. O khumo eko sar rwjaknai. Sat jona. Oh. Tini bong mes phetek ni din. Hathai mui thoka belai no. Chadi, chadi. Mui thoka, mui thoka. Chwng bwla mes pati aboni bagwi mui thoka ta. Niji da songti songti ya. Miya horo roti kaya, horo teisa roti rok ma khlai ma ang room o sajwk. Amtwi chwng waisa phuru. Hwnkhe chwng tabuk chini samungo sokpaijak. Omo biyang bwkhak norok please comment khai sadi, norok jaga nukhe saimanano. Omo tabuk thik khe nai tongdi to, o uklogo mwkhra bahai khe bahorwi thang naidi. Hi kono haidi. Ani yang waisa, yang waisa wngwi tongo borok pura. Aswk khe kwbangma. Omo hwnkhe to norok jaga sinini tongkha na he da. Omo bo jaga ang tei saliya, norok sini tongkha hwnkhe please comment khai sadi. O jaga o bui kwbangma picnic chanani phaijak, berainani phaijak. Chwng khe o jaga o chini samung kwlai khe ba chwng oro ma phaikha tini. Hwnkhe haino twi bo naithotok, jaga bo naithok ba. Rwchai tongkha ta tongthogwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang biryani paina kha, mai bo okhoi tongkha, hor bo wngwi tongkha, hwnkhe ba sogwi te sogwi te to 12ta ni bara bajinai tini, aboni bagwi ang biryani paina kha, gana o hotel rok bo kwrwi omo hai jaga, aboni bagwi hwnkhe tini omono chasinai ang.